wudem-is, ssilweɣ ul yellan d ablaḍ. Tusa-d tin ḥemmleɣ d abrid-is, yestuhna-yi-d s uzelmaḍ. Jmeɣ tamuɣli n wallen-is, tayri-s, nnig n leḥmala n tiyaḍ. Iẓid yiles-is, awal-is amzun d acelyaḍ. Ḥemmleɣ ad sleɣ taɣect-is, yegzem tasusmi yeẓẓaḍ. Ay tissin twacult-is, ad brunt i teɣratin agemmaḍ. Ma ay tissin twacult-is, ad brunt i teɣratin agemmaḍ. Ad brunt i teɣratin agemmaḍ.